Igsuon, nganong sige man kag mugot diha karon, nagsige man ka gunahuna sa imong mga problema na dili man na makatabang sa imuha. Na ako'y pulong na ihatag kanimo igsuon para malipay ka ba. Isa kini ka reminder sa Ginoo sa imuha. Yes, dili lang kay sa imuha, kundi dili sa tanan, sa tuang tanan. Mao jud ni ginabalik-balik sa Ginoo ba. Pilipos 4:4. Paglipay kamo kanunay diha sa Ginoo, sublion ko pag-ingon paglipay kamo. So mga igsuon, maglipay ta kay naa ang Ginoo mo tabang. Maglipay ta kay kung kita mo sangpit sa Ginoo tubagon niya ang atong mga pagsangpit. Maglipay ta kay balikan ta sa Ginoo. Maglipay ta kay maghari si Jesus sa atong kinabuhi. Maglipay ta kay naay gitagana ang Dios na everlasting life. Maglipay ta kay naay gitagana ang Ginoo na dakong lawak dito sa langit. Maglipay ta kay kung kita nakulangan, makapangayo kita sa atong Ginoo sa ngalan ni Jesus. Kung kita naibalatian, makapangayo pud ag kaayuhan. So